Late nambat 97. Topa ukna le a vangliatna. Topa in uk hi. Leitung lungdam henla, tuikulh neu tampite zong lungdam ta uh hen. Meipite le khuamial sahpite ama kimah om a, thumaanna le thutannate ama tokhom bulpi ahi hi. Ama mai-ah mei pai a, ama kima om a galte a kangtum hi. Ama khuaphelepte in leitung tangsak a, leitung in mu-in a ling hi. Topa mai, leitung mi khempeuh Topa mai-ah, mualliante khuainun bangin a tuisuak uh hi. Vantungte in ama thumaanna genkhia uh a, mi khempeuh in ama minthanna mu uh hi. Bangmah a man lo milimte a kisak theihpih, milim a bia mi khempeuhte maizumin kikoih a, ama mai-ah pasian khempeuh kun uh hi. Pasian aw, Zion in za-in nuam a, na thukhennate hangin Judah khuapite lungdam uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa aw, leitung khempeuh a ukpa na hi a, pasian dang khempeuh sangin nakpitakin na lianzaw hi. Topa in gitlohna a mudahte it a, amah in a mi siangthote nuntakna siatna ding pan a kem hi. Amah in migilote khut sung panin amaute a honkhia hi. Thuman mite tungah khuavak hong tang a, lungsim thutang mite tungah lungdamna hong tung hi. Thuman mite aw, Topa nasepnate hangin lungdam unla, ama min siangtho phat un.